Haleluya. Terima kasih sang baik mungil yang berbaring di palungan, di kandang yang hina. Engkau telah datang menebus segala dosaku. Syukur pada-Mu, Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana bagi Tuhan. Sambutlah Dia. Amin. Sebelum lanjut, yang baru mampir di channel ini supaya menekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Dan aktifkan lonceng notifikasinya agar video yang saya upload berikutnya kamu tidak ketinggalan. Terima kasih. Bongi no mörö niha ba mbanua, ha ira Yosefo Maria, lö si mörö me tumbu khöra nono lamatua, ono si'aba. Bongi no mörö manö niha ba mbanua. Ba tafondrondrongo waöwaö kaya ba tumbu Zo'aya ita Yesu Keriso, nihalö moroi ba zura Luka faza 2, ngawua si 1 irugi zi 7, mane ba da'e. Ba me luo da'ö, ba ibe'e goroisa Kaizaro Aguso, latanö ba zura fefu göi niha ba danö. Fananö töi andrö, ba si föföna me luo kumando ba Zirinio andrö. Ba möi niha fefu ba wamanatanö töira ba zura, isaŵa mbanua gatua khöra zamösana. Ba möi göi misiyaŵa Yosefo andrö moroi ba Galilaia, moroi ba mbanua Nazareta, isaŵa Yudaya, banua Dawido andrö, sotöi Betilekhema, me ma'uwu Dawido ia. Ba wamatanö ba zura töira awö Maria fo'omonia si no manabina. Ba tobali me so ira ba da'ö, ba irugi baŵania wo'ono, ba madono ia ono sia'a ono matua. Ilölö ba ifagaya ba luha, me lö nahara ba nomo ba zi mörö zi kolo. Manunö ita ayat 2. Bongi no so gubalo ba so manaro. Teto'ugö waöwaö kaya ba tumbu Zo'aya Yesu Keriso, tehalö moroi ba zura Luka faza 2, ngawua si 8 irugi zi 14. Ba so gubalo ba danöra andrö si mörö ba danö, manaro biribirira ba zi bongi. Ba i'ondrasi ira mala'ika Zo'aya, ba ifasui ira haga Zo'aya, ba oi so wa'ata'ura. Ba imane khöra mala'ika andrö, "Böi mi'ata'ufi. Hiza sa uturiaigö khömi wa'omuso dödö sahöbölö-bölö si rugi niha fefu dania. Me no tumbu khömi Zangorifi andrö bongi andre Keriso So'aya ba mbanua Dawido. Ba da'ö dandra khömi, ba luha yaŵa dania mi'ila nono no mulölö." Ba i'anemai'ö so mala'ika zorugo sato, awö mala'ika no mege, lasuno Lowalangi, lamane, "Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa, ba fa'atulö ba gulidanö ba niha ni'omasi'ö andrö." Amin. Manunö ita ayat 3. Ba moroi khö Balogöi, sa'ae amöi. Tatou'ö khöda wembaso ita ya'ia Tumbula Yesu, nihalö moroi ba zura 15, nuta 15 ayat 15 irugi 22. Ba me no mofanö mala'ika andrö ba zorugo, me no lalui ira ba faoma lamane kubalo andrö khö nawöra, "Talau ba Mbetilekhema ba tafaigi da'e, nifa'ombakhömi Zo'aya khöda." Ba lalui ni'amöi, ba falukha ira na Maria Yosefo awö nono no mulölö, ifagaya ba luha. Ba no la'ila ba la'ombakha'ö daroma li andrö niŵa'ö khöra ba nono andrö. Ba dozi ira mondrongo ba hölihöli dödö, ba ni'ombakha'ö gubalu andrö khöra. Ba lö olifu Maria fefu niŵa'ö andrö, ifatou-tou tödönia, ba lafuli ira gubalu andrö, lafosumange Lowalangi, lasuno Ia ba nirongoa, ba ni'ila höröra, ba zi niŵa'ö khöra. Özi manö khöda ba wa'atumbu Yesu, ba amin. Tatohugö ba ayat 4. Bongi na ba danöda ba no so iada.